Zombie Apocalypse. Belum lama ini Hanindia merilis mini album yang digarap bersama dengan Ahmad Dhani. Bahkan dalam rilisan tersebut penyanyi cantik itu menyertakan versi remake dari 4 lagu Dewa 19. Bawakan versi daur ulang lagu-lagu legendaris Dewa 19, Hanindia mengaku takut hasil kerasnya bersama Ahmad Dhani tidak diterima dengan baik. Respon dari Baladewa sebutan fans Dewa 19 menjadi salah satu fokusnya saat ini. Pastilah takut, pasti ada banget, ungkap Hanindia saat ditemui baru-baru ini di kawasan Gambir, Jakarta Pusat. Kendari khawatir akan menuai reaksi jelek dari Baladewa, Hanindia yakin akan album terbarunya. Pasalnya Hanin mengakui bahwa lagu-lagu Dewa 19 sendiri memang sudah diciptakan dengan sangat baik sejak awal. Tapi ya balik lagi, ini lagu sudah sangat keren banget, tambah Hanindia. Dengan demikian, Hanindia mengembalikan penerimaan berdasarkan selera mereka. Menurutnya semua orang bebas berpendapat tentang album barunya. Fans-fans Dewa 19 kan ada yang fanatik, cuma ya balik lagi niatnya baik. Kayak aku berusaha bawa lagu ini dengan baik aja. Orang bebas berpendapat sih, sejauh ini responnya tapi baik kok, papar Hanindia. Di sisi lain ternyata fans Hanindia cukup kaget dengan kolaborasinya dengan Ahmad Dhani. Banyak yang tidak menyangka bahwa Hanin akan bekerja sama dengan salah satu musisi legendaris tanah air tersebut. Kaget sih respon fansnya. Sebelumnya aku sempat posting pas lagi ngobrol-ngobrol sama Om Dhani, jadi mereka tahu. Ujar Hanindia. Banyak yang kaget ya, mungkin banyak orang yang gak nyangka. Selama proyek ini, Hanin telah melakukan penyesuaian antara gaya bermusiknya dengan karakter lagu Dewa 19. Sehingga pendengar tidak akan kehilangan jati diri masing-masing musisi yang terlibat ketika menikmati. Ya warna musiknya Dewa 19, tapi ada sisi softnya dari aku juga. Jadi aku memang bagian lembutnya kan. Dalam album terbarunya Hanindia membawakan kembali lagu-lagu Dewa 19, antara lain Roman Picisan, Bukan Cinta Manusia Biasa, Kukus. Tahu Hanin mulai dikenal luas lewat ajang pencarian bakat Rising Star Indonesia pada tahun 2014 lalu dan aktif mengunggah cover lagu di